Azul, nekkini d Wiza n Ḥsen. Ass-agi ad nwali tawsit akked wemḍan, hein, le genre et le nombre, icudden ɣer twacult. Tawacult, la famille, tiwaculin, des familles. Nekk. D awal asuf amalay. Ma t-ners asget, nekkni. Unti, nekk, taqcict mi ara tettmeslay, une fille quand elle parle, elle dit nekk. Asget-ines, nekkenti. Gma. Gma d awal amalay asuf. Gma. Ma t-nerr d asget, aytma. Aytma, mes frères. Aytma. Unti, asuf, weltma, weltma. Ma t-nerr d asget, yessetma, yessetma, mes sœurs. Atmaten, ça veut dire des frères, contrairement à aytma, mes frères. Tisetmatin, des sœurs. Mačči kif kif akked yessetma, qui sont mes sœurs. Baba. Baba d awal amalay asuf, baba, ma t-nerr d asget, ibabaten, des papas. Unti-ines, yemma, yemma, asget, tiyemmatin, des mamans. Jeddi, baba ameqqran, jida, yaya, setti. Yal yiwen amek i yeqqar, et les grands-parents. Awal jeddi, ma t-nerr d asget, yettuɣal ijedditen, des papys. Baba ameqqran, ma t-nerr d asget, ibabaten imeqqranen. Awal unti jida, mi ara yuɣal d asget, tijidatin, des mamies. Neɣ yaya, yaya, ma yuɣal d asget, yayat. Setti, setti, mi ara yuɣal d asget, tisettitin. Ad d-smektiɣ akken sin-agi d amalay, donc des papys. Wigad-agi d unti, les mamies. Yal yiwen amek i yeqqar. Dadda. Dadda d awal asuf amalay, mi ara t-nerr d asget, yettuɣal idaddaten, des tontons. Nanna d unti, ma yuɣal d asget, tinannatin, mais des tatas, des tatas. Tinannatin-iw, bac ad d-iniɣ mes tatas. Xali. Xali d awal amalay asuf, ma yuɣal d asget neqqar xwali. Xalti, asget-ines xwalti. Aggaw. Aggaw, ma t-nerr d asget, neqqar aggawen. Aggawen, ce sont les fils de ma sœur. Taggawt, unti-ines, taggawt. Ma t-nerr d asget, yettuɣal taggawin. Taggawin. Mmi-s neɣ yelli-s n gma. Mmi-s n gma, fils de mon frère, mi ara t-nerr d asget, yettuɣal arraw n gma. Arraw n gma, les enfants de mon frère. Unti-ines, yelli-s n gma. Yelli-s n gma, fille de mon frère. Mi ara t-nerr d asget, yettuɣal yessi-s n gma. Yessi-s n gma, les filles de mon frère. Ad twalim akken aggaw d idis n tyemmat, ma yella d idis n baba-k, ad d-tiniḍ mmi-s neɣ yelli-s n gma. Mmi-s neɣ yelli-s n mmi, donc les petits-enfants. Asuf amalay, mmi-s n mmi. Mi ara t-nerr d asget, ad yuɣal arraw n mmi, les enfants de mon fils. Unti-ines, yelli-s n mmi. Mi ara t-nerr d asget, yessi-s n mmi, les filles de mon fils. Ad nexdem asmekti. Mi ara d-nini nekk, nekk awal amalay asuf. Asmekti-d amek i yella asget-ines. A Ḥasan? Nekkni, igerrez. Mi ara t-nerr d unti akken i kifkif, nekk, ma yili d aqcic neɣ d taqcict kifkif. Asget-ines, asmekti-d? Nekkenti. Ah, igerrez. Gma. Gma, mi ara t-nerr d asget, amek i d-neqqar? Aytma. Unti-ines d weltma. Weltma, mi ara t-nerr d asget, amek i d-neqqar? Yessetma. Igerrez. Baba. Baba, mi ara d-nini, mi ara t-nerr d asget, neqqar ibabaten. Ibabaten. Unti-ines d yemma. Yemma, mi ara t-nerr d asget, asmekti-d amek i d-neqqar? Tiyemmatin. Igerrez. Jeddi, mi ara t-nerr d asget, amek i d-neqqar? Ijedditen. Baba ameqqran, asget-ines, ibabaten imeqqranen. Jida, asmekti-d amek i d asget? Tijidatin. Yaya, mi ara t-nerr d asget, yayat. Setti, setti, amek i d-neqqar asget-ines, amek? Tisettitin. Igerrez. Dadda, idaddaten, unti-ines nanna, asmekti-d asget, tinannatin. Igerrez. Xali, mi ara t-nerr d asget neqqar, asmekti-d amek? Xwali. Unti-ines xalti, asget, amek? Xwalti, xwalti, igerrez. Awal aggaw, aggaw, mi ara t-nerr d asget, amek i d-neqqar? Aggawen, aggawen, unti-ines taggawt, wagi yeshel, s-ternuḍ kan t ar tazwara, t ar taggara, taggawt, asget-ines, taggawin, igerrez. Mmi-s n gma, mmi-s n gma, mi ara t-nerr d asget, asmekti-d amek i d-neqqar, wagi ara ibeddlen, wagi ad yuɣal arraw n gma, arraw n gma. Mi ara d-nmuqel unti, unti d wagi ara ibeddlen daɣenni, asmekti-d amek? Yelli-s n gma, yelli-s n gma, mmi-s d amalay, d aqcic, yelli-s d taqcict. Asget, asget, akken ad uɣalen aṭas, amek ad d-nini? Yessi-s n gma, yessi-s n gma. Igerrez. Tanemmirt imi i d-teslam, ar tufat, ad nemlil di la chaîne YouTube Meslay Tamaziɣt. Ur tettut ara, fket-aneɣ-d igerrez, u ttekkit yid-neɣ.